Ӕвдӕм азты Мӕскуыйӕ ирон студитӕй цы артисттӕ ӕрыздӕхт, уыдонӕн сӕ фыццаг къахдзӕфтӕй рабӕрӕг ис сӕ профессионалондзинад. Стыр ӕнтыстӕ дипломон спектакльтӕ равдыстой, ӕмӕ ма Ирыстоны дыууӕ хай театрты репертуары цы спектакльтӕ уыд, уырдӕм дӕр сӕ бакодтой, арӕхдӕр сын дӕттой сӕрмагонд рольтӕ. Хистӕр кары актертӕ сын ӕнӕвгъау лӕвар кодтой сӕ зонындзинӕдтӕ, ӕххуыс сын кодтой ӕмӕ сын амыдтой сценӕйы сусӕгдзинӕдтӕ. Вот наразын кодтой ӕндӕр ӕмӕ спектакльтӕ, уымӕн мӕ хъуыди гастролон поездка, гастролон асыды мидӕг уым спектакльтӕ фидар кодтой. Ну, ирын зӕрӕдтӕй кӕмӕн йӕ бон нал баци сафсавын, чи афтӕ кодта. Ир зӕгъӕм Схуырбаты Борис, Таугазты Гаврил кӕуыл артист уыди. Таугазты Гаврил, Джыккайты Ваня, Андрей Елдетӕ, Зӕгъойты Ростик, Теде Талихан, Хасан, Джуссойтӕ, Чочитӕ Нина, Чабитӕ Нина, Гаглойтӕ Зинаида. Чагоимӕ сӕ ӕфсӕрм кодтам, фӕлӕ дыккагӕимӕ кӕсыс, уый куыд кусы мӕ. Дӕуӕн ницы хуызӕн нӕ уыди дӕ бон мӕ де зӕдтӕ ӕрбасадаид спектаклмӕ. Сте дам афтӕ кастысты. Сценӕйы демӕ чи куыста, уый демӕ кусы, уыцы эпизоды демӕ кусы. Мӕ иннӕтӕ та лӕууыдысты фӕскулисоты, мӕ кастысты. Фӕскулисотӕй кастысты мӕ хъус дардтой, кастысты, куыд уазы, куыд, куыд, куыд ӕххуыс кӕныс кӕрӕдзийӕн. Уыдон махӕн ӕххуыс кодтой. Мӕ цыдӕр моментты мидӕг та мах уыдонӕн ӕххуыс кодтам. Мӕ иунӕ тынг райгонд уыдысты, уымӕн мӕ иу ерын нӕуӕгӕй нӕуӕг раэд куыд ис, пъесӕйы куы радих кодтой, Уӕд-иу ортъистӕ сӕхӕдӕг уыди, мӕн афтӕ стыр ортъистӕ чи уыдысты, уыдон-иу режиссер ӕрзырдтой, уыцы лӕппуйы уырдӕм бакӕнын хъӕуы, уыцы чызгы уырдӕм бакӕнын хъӕуы. Уым цы ортъистӕ рййӕфтам, уыдонӕн тынг хорз скъолатӕ уыди. Мхаты скъола, Питеры, иутӕ та жумахуыр кодтой мӕ Питеры чи ахуыр кодта, уыдон рййӕфтам. Тавгазов, Гаврил, Нинайтӕ сӕхӕдӕг уыдысты диссаг. Ӕрмӕст грим кодтой, грим сӕхи. Мӕ сӕлӕг нал базыдта, куы сгрим кодтой, уӕд сӕлӕг нал базыдтон ахӕм. Мӕ уыдон сӕхӕдӕг уыдысты академиктӕ, уыдон дӕр иу ныхас мӕ скъола фӕсте баззадаид. Уыдон уыдысты театрӕн йӕ бындурӕвӕрджытӕй сӕ иутӕ. Театрӕн йӕ бындур чи рывӕрдта, уыдонӕй бирӕтӕ же хевӕд райдыдтой кусын, куыд профессионалон коллективы афтӕ ам театры. Ӕмӕ ма чи уыдон куы нӕ зыдтаиккой театры уавӕртӕ, театры закъӕттӕ, адӕймагдзинад, лӕгдзинад, артисты куыст, йӕ уӕздандзинад, йӕ хорздзинад, йӕ рӕсугъддзинад, ӕд ма ӕндӕр чи зыдта. Уыдон сӕхӕдӕг уыдысты сӕвгӕ скъолатӕ. Алкӕмӕй дӕр сӕ мах райгонд уыдыстӕм. Чочиты Нина, Хосы Нинайы сусӕг афтӕ худтис нӕ, мӕ-иу йе уӕнгтӕ змӕлыдысты. Фӕлӕ-иу ӕй сценӕмӕ кӕсӕг арӕх нӕ фӕхатыдта, худгӕ кӕны ӕви саразы. Ус-кургоцийы хъазыдыстӕм. Мӕ мад уыди Чочиты Нина, мӕ мӕ фыд та уыди Гӕбӕраты Давид. Мӕ цӕй дӕр мӕ йӕ зыдтон, он то цыдӕр номертӕ порджысты, нӕ-иу лӕууыдысты кӕрӕдзи хъост, мӕ-иу бозыг сты худӕгӕй. Еныр Нина нӕ зонын, мӕнмӕ кӕсгӕ-иу ӕм худӕг цыдӕр касти Куыддӕр мӕ мӕнӕн та худыны бор нӕ уыди, мӕнӕн худын рӕстӕг бустӕ кодтон, куыд йӕ лӕппу афтӕ ӕмӕ бустӕ кодтон, мӕ ӕз бустӕ кодтон, уый та худгӕ кодта. Мӕ Давид та фӕскулисӕй уыди уыцы моменты, мӕ та уырдыгӕй худти. Гоголы Женевӕимӕ хъазыстӕм, Харебаты Федяжы, Чочиты Къӕзах мӕ Хоситы Вильгельм, мӕ уыдон ӕртӕ иумӕ уыдысты. Стӕй дӕр цӕфтӕ лӕудтӕн мӕ сӕм кастӕн. Иӕ хотти мӕ бон нал баци, мӕ бынаты ӕрдзырдтӕн, мӕ иннӕрдӕм адзырдтӕн. Мӕ бон нал уыди Федямӕ кӕсын, Къӕзахмӕ кӕсын. Вильгельм дӕр сӕ ййӕфта, Вильгельм дӕр къаддӕр нӕ уыди. Вильгельм тынг семӕ куыддӕр афтӕ бахаудтан ӕмӕ ӕртӕ куы баиу сты ӕртӕ сценӕйыл нӕ, уыдонмӕ кӕсын уыди, нӕ уыди гӕнӕн уыдонмӕ кӕсын. Кӕмыты нӕ уыди уыцы спектакль, Къахеты уыди Зӕджыхъӕуы. Зӕджыхъӕуӕй куы хъуыдыстӕм, уӕд ма уырдыгӕй нӕ сценӕмӕ кастӕй дӕр иу сӕлдӕр ссыдысты, мӕ уым дӕр, ком дӕр кастысты, уӕд сценӕмӕ кӕсӕг фидардӕр уыди, адӕм дӕр фылдӕр уыдысты. Стӕй сын ахӕм мӕ уырдӕм дӕр нӕ фӕстӕ ныццыдысты, саг театралтӕ зыдысты ахӕм. Алы бон дӕр спектаклтӕ лӕвӕрдтам мах, ам-иу куы нӕ уыди, уӕддӕр-иу районты амасыдыстӕм, хъӕутӕм амасыдыстӕм. Районты хъӕутӕ дӕр ӕд бирӕ адӕм уыдис, мӕ цин кодтой, гъӕлмӕ кастысты. Не фсымӕртӕ мӕ хотӕ, бирӕ рацӕрай. Ӕртыккаг сезонмӕ куы ныццыдыстӕм ахуыр кӕнынмӕ, Зуаджы хъӕбӕй та нырвыстой остмӕ цӕстаудон уыдысты. Мӕ Сыл ӕмбӕлгӕ дӕр мах фӕкодтам. Фыццаг ныццыдысты, мах уже 2 азы уыдыстӕм, мах уже зыдтам алы хъуыддӕгтӕ фӕзилӕн тедтӕн дӕр уже сӕмӕ ссыдысты, куыд ссыдысты. Стӕй нын фембӕлдтытӕ дӕр уыди уыдонимӕ. Стӕй ма иу иумиаг концертон номертӕ дӕр ацарӕзтой нӕ лӕппутӕ, нӕ чызджытимӕ. Арӕх-иу ӕмбӕлдыстӕм. Тынг хорз ахуыр кодтой, сӕхи дзӕбӕх ӕвдыстой, ӕвзӕр нӕ ӕвдыстой, тынг хорз уыдысты. Уыдон дӕр дзӕбӕх хорз фӕд ныууагътой, уыдон дӕр Мӕскуыйы. Энерджи ам театры чи кусы, Зазыхъӕуы театры чи кусы, уыдонӕй, зӕгъӕм, Цӕраты Валери. Валера уый Хуссар Ирыстонӕн ахӕм лӕггад бакодта, мах театрӕн ахӕм лӕггад бакодта, мӕнӕ нӕуӕдзӕм азты мӕ диссаг. Хӕд Москвайы мах кӕй ахуыр кодтам, ма мах рӕстӕджы чи ахуыр кодта, уыдон абон сты хистӕр кары. Аивады стыр сӕхицӕн стыр кад скодтой, стыр ном сарӕзтой, стыр бынат ма схызтысты аивады бӕрзӕндтӕм. Уымӕй дарддӕр ма фӕсивӕд дӕр хъомыл кӕнынц, кӕстӕртӕ хъомыл кӕнынц университеты сӕ курс бакодтой актерон высырон, зӕгъӕм, Цӕриаты Валеро мӕнӕ махӕн дӕр курс куы бакодтам, мах уӕддӕр ма директоры зыдтам ӕмӕ университеты курс бакӕнын кодтам. Ӕмӕ сын Валера уыди амонӕг, педагог, художественный руководитель йӕ фыццаг рӕстӕджы. Все цыдӕр ивӕзинӕдтӕ ӕрцыди, фӕлӕ сын фӕлӕ ну скъуыдтоз дӕр бирӕ баххуыс кодта. Сӕ бынат егъау у, хорз кусынц. Фӕстагмӕ ноджы хуыздӕр байдыдтой кусын. Се взонджы рӕстӕджы афтӕ куыддӕр чи кӕдӕм ауади, чи куыдӕм зӕджы хъӕбӕттӕ ровӕртӕн дӕргъуызон, уым телевидение уыди, уым киностудия уыди, зӕджы хъӕбдзӕр киностудия нӕ уыди, хорз киностудия уыди. Мӕ куыд уырдӕм уыдысты, кӕмдӕр Эверессог, Эверессог киностудиятӕ дӕр ахуыдтой, Горький уырдӕм дӕр ис ахуыдтой, Мосфильмтӕм кӕдӕмдӕрты мӕ. Сӕ фӕндыди, уый актерӕн йӕ миддуне афтӕ у. Актеры фӕнды сӕмӕй ам дӕр, ма сӕмӕн уже кӕмдӕр фенин кӕнон. Фӕнды сӕмӕй алыран дӕр кинойы дӕр, уым дӕр, уым дӕр мӕхи фенин кӕнон. Мӕ сын уыдӕттӕ, ну, уавӕртӕ хуыздӕр уыди. Мӕгуыр замана мах артисттӕ уыдысты, мах артисттӕ носа никуыдӕм нӕ уыди. Уӕд фӕндаг дӕр нӕ уыди, Казанӕ хъӕутъони лорус нӕ уыди, ӕндӕр нӕ уыди, дӕлӕт ӕндӕр. Мӕ-иу кӕд афтӕ, кӕд-иу искуыдӕм ахуыдтой, уӕд-иу нӕ хуыдтой, фӕлӕ уый дӕр афтӕ уӕззау хабӕрттӕ уыди, кӕм фӕндагыл сӕм хъӕуы, кӕм самолеты хъуамӕ тӕхой, кӕм ам хъуамӕ куыст ныууадзой, уырдӕм хъуамӕ усой, стӕй ам театры дӕр ахӕм махтӕ зӕгъӕм ахӕм зонӕтӕ уыдыстӕм, ахӕм бирӕ спектаклтӕ уыдыстӕм, мӕ ныууадзӕм хъуамӕ театр сыхгӕдта дӕ дуӕрттӕ. Мӕ ус артисттӕ та уыдис ахӕм, мӕ уым фылдӕр нӕ уыдысты мӕ. Куыд фылдӕр, афтӕ уыдонӕн гӕнӕн уыдис мӕ иууылдӕр бакӕнын кодтой сӕхицӕн. Зӕгъӕм, ӕмбал дӕр дӕ не ӕфси ролӕн ды дӕр ахъоси дӕр ахъоси, дӕ бон искуыдӕм уызта, уӕд ӕй ӕххӕст кӕны. Мӕ сын ус уавӕрты мидӕг сӕхицӕн ус уавӕртӕ арӕзтой. Мӕ сын фылдӕр уавӕртӕ, фылдӕр авналӕнтӕ, фылдӕр фӕзилӕнтӕ уыди уыдонӕн. Давид арӕх кодтой. Уӕлдайдӕр-иу ӕм бахъавыдысты, ӕвсе моменты мӕнӕй гастролты куыд стӕмӕт. Мӕ гастролты куыд стӕвӕд-иу, кӕнӕ гастролты фӕстӕ гыццыл улӕфтыди, кӕнӕ та-иу усы рӕстӕджыты сӕ фӕхуыдтой, фӕхуыдтой мах дӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ кӕстӕр моменты, стӕр эпизодтерын главный роль тедтам нӕ кодтой бирӕ, бирӕ фӕлӕ Италман улбастыдис мӕ нын ӕхсӕвӕнтӕ нӕ уыди. Ӕндӕр чи зоны, уый дӕр уыдаид. Тагуасты Гаврил уый дӕр акодтой. Фӕндыдис сӕ Алиханы истаиккой, фӕндыдис сӕ Джыккайты Ваня, Ростикы Зӕгъойты. Уыдис махмӕ яркий, тынг фидар артисттӕ уыди. Мӕ зыдтой. Вы видите, знаменитый, знаменитый корова Замата! Конь стоит 40 000 золотом. Золотом? А каждый жеребенок от него по 20 000. А у меня нет столько золота. Но я тебе все отдам. Все, что у меня есть. Пусть все увидят Азамата на коро. А сколько есть, уважаемый? Даю 10 000. Золотом. Ну что ж, я верю тебе. Деньги твои пойдут на священные дела. Еще хочу просить об одном. У меня есть хороший джигит. Возьмешь его? Уыцы театры махостытӕ махӕн уыдысты диссаг. Ерин зӕгъӕм, мах куы цыдыстӕм, уӕд-иу раздӕр дӕлӕт цыдыстӕм, нӕ? Хӕсы бӕллаг фӕндагыл. Ӕмӕ-иу афтӕ сарӕзтам мӕ иу уыдон та-иу ардӕм цыдысты. Мах уырдӕм цыдыстӕм, уыдонмӕ иу хатт ахъуыды кӕнын, уӕлӕ Къобы фембӕлдыстӕм тӕккӕ дӕр Пъеревалыл, Валия. Нӕхъӕн Пъеревал-иу дӕр мах бас иу же зӕхх нал зынди. Артисттӕн ӕндӕр адӕм дӕр ма рацыди, семӕ зыдтой ӕмӕ адӕм Хуссар Ирыстонмӕ. Иумӕ иу уыдон фестӕм, иу мӕйӕ фылдӕр та иу мах фестӕм, уымӕн мӕ уым фылдӕр уыди, фылдӕр гӕнӕнтӕ уыди, фылдӕр районтӕ, фылдӕр хъӕутӕ. Мӕй мах фылдӕр базадыстӕм Зазы хъӕуы, зӕгъӕм, мӕймӕ 15 бони базадыстӕм, мӕймӕ фондз боны, мӕймӕ 10 боны. Бурӕбна сӕм тынг цыдысты нӕ районтӕй. Тынг сӕ уарзтой уыцы Зазы хъӕуы артисттӕ. Арӕх хъуыды кӕнын, ӕз мӕнӕ фӕндаг куы фегом и, мӕнӕн нӕхи фӕндаг, нӕ сӕрды фӕндаг. Уӕд-иу ӕз уым нӕ фӕлӕ уӕд ам куы зал фембӕлдыстӕм, куы Хетӕгы, куы мӕнӕ фӕндаг кӕмдӕр, кӕмдӕр ибоны хос кодтой, мӕ афтӕ ӕмбӕлдыстӕм. Махӕн культурӕйы театры хъуыддаджы мидӕг дыууӕ театрӕн интеграционный моменттӕ байдыдтой ӕртӕ иу фӕндзай размӕ. Фыццаг ордей куы ссыдысты, ӕвӕццӕн диссаг стыр бӕрӕгбонмӕ, уыдон дӕр куы ссыдысты ардӕм. Гъевӕд райдыдта нӕ иузинад. Гъевӕд базыдтой Звӕджы хъӕуы къухдариуӕгад дӕр, мӕ ма ноджы хом дӕр. Дыууӕ Ирыстонӕн куыдфӕнды ма уӕддӕр сӕ нӕ баиугӕнгӕ нӕй. Дыууӕ Ирыстон хъуамӕ уой иумӕ ма уымӕн ма ӕндӕр гӕнӕн нӕй дыууӕ иу зӕрдӕ дыууӕ дих куы фӕкӕна нӕ уыцы зӕрдӕ бирӕ нӕ фӕкусдзӕни. Уымӕн сӕрӕн нӕй. Зӕрдӕ хъуамӕ дыууӕ дих ма уа. Тунелы хуылфы куы сыдыстӕм, уым та цъӕф, нӕ уӕлиа та дон, ӕндӕр. Мӕнӕ озгӕ дӕр нӕ кодтой, фӕлӕ нӕ хъуамӕ тунелы носӕнмӕ. Уый уыди стыр диссаг. Нӕ уыди ахӕм артист, нӕ уыди ахӕм адӕймаг, театр хиачи куыстадон. Кӕсы, сӕ фылдӕр уӕлдайдӕр сылгоймӕгтӕ афтӕ уыдысты ӕртыгой кӕрзынтӕ скодтой, кӕрзынтӕ кувгӕ-кувын, уый фылдӕр федтам. Ӕви уыди стыр бӕрӕгбон. Уӕдӕ дзы зард нӕ уыди, уӕдӕ дзы цы нӕ уыди. Хайдон мӕнӕ куыд кӕуылты сӕвӕм, мӕнӕ уый цы у. Мӕ дзы мӕнӕ хистӕр кор чи уыдысты, хистӕр кор артисттӕ. Уыдон туннелы сӕугӕ сӕуын косыдысты мӕ кохыстысты. Уӕд фӕстӕмӕ куы ракосысты, уӕд бирӕтӕ сӕ сӕрсыгтӕ калдтой. Уымӕн ма уыдон зыдтой, сырсыди ссӕдзӕм аз ӕви ссӕдзӕм азы сӕхи сӕстыты раз ӕрцыди сӕрсы геноцид. Схуырбаты Борисӕн дӕр, Нинайӕн дӕр, Чабиты Заиды, Галгойты Зина, иби сеп сеп сӕфыл саударӕн. Саудар сахат, саудары сӕхӕдӕг рийӕфтой ӕфсы азты. Фаллаг коллективимӕ махӕн бирӕ бирӕ иузина, бирӕ иузинӕдтӕ ис, уымӕн ма еныр иу гӕнӕн иум цыдӕр спектакль сӕвӕрдтой, стӕй Стӕй ам загътой, ерын, уӕддӕр дам мӕнӕ кӕрӕдзимӕ гастролон балцы сӕмӕ мадам, мадам ам ма вӕрӕм, мӕ иу хатт ис мӕ ам дӕр цыдӕр сӕвӕрдтой, уым дӕр йӕ сӕвӕрдтой. Мӕ уымӕн дӕр цыдӕр хорздзинад и нӕ, афтӕ куы хъуыды кӕнӕм. Гъомӕ куыд сӕвӕрдтой, мӕ куыд хъазынц актертӕ, уымӕ куыд сӕвӕрдтой, мӕ куыд хъазынц, мӕ садӕм куыд исынц нӕй. Одам сӕ куыд исынц, ӕви уымӕн дӕр стыр нысаниуӕг и. Муфтӕ куы ахъуыды кӕнай нӕ, уӕд сыдис уже борӕрыс нӕ фӕлӕ уыдис дӕр конкуренция. Кӕдӕм цыдыстӕм, уыдон зыдтам, мӕ адӕм куы ртымбыл, уӕд адӕм раз хъуамӕ цыдӕр фенин кӕной. Мӕ хъуамӕ дӕхи афтӕ басӕттӕ кӕнай, мӕ хъуамӕ фӕхудинаг уай. Хъуамӕ дӕхи тынг басӕттӕ кӕнай. Мӕ иу сӕрмагондӕй нӕхи сӕттӕ кодтам, цӕмӕй кӕдӕнӕ нӕ гастролон балц уыдонӕй къаддӕр ма уыдаид. Кӕддӕриддӕр ӕвдюжи усе нӕ фӕндаг нӕ нӕ хъуыды жургӕ нӕ кодта, фӕлӕ кӕмӕндӕр мӕс давай самай къаддӕр хъомун, мӕс давай самай къаддӕр фенын кӕнун. Уым ахӕм артисттӕ уыди Тӕбӕхсӕуты Балу, Саламты Къола, Сланты Къола, мӕ Икъаты Маирбег. Мӕ ахӕм диссаджы артисттӕ уыдысты, ахӕм диссаджы. Чи зоны, нӕвӕд нӕдӕр хъуыдис, зӕгъӕм, Мӕскуымӕ ссӕуын кӕнӕд, мӕндӕр дӕр Тбилисмӕ ссӕуын кӕнӕд, кӕдӕмдӕр ссӕуын. Ӕвзонг фӕсивӕд ахуыр кӕнӕм. Нӕхи ӕфсурд иста куы ӕртымбыл уыдаиккой оммӕ, уыдон дӕр иумӕ иу хӕудон ӕгӕрыстӕмӕй къуыри иу хатт куы ауагътаиккой ӕфсурогтӕн, уӕддӕр уый кӕуылты хъуыддаг уыди. Уым дӕн ирон зинад, уым дӕн ирон ӕгъдау, ирон фарн, ирон хъуыддаг, ирон костюм, ирон ныхас. Мӕнӕн мӕ аивады фӕндаг райдыдта мӕнӕ ацы гримерныйы. Мӕ хистӕр хо Казеты мӕ сразӕнгард кодта, дӕуӕн, дам, театральныймӕ цӕугӕ у, зӕгъгӕ, ӕмӕ баныхас кодта Саламты Къолаимӕ. Рухсаг уӕд мӕрдты дзӕнӕты бадӕд, нӕ уӕздан, нӕ дзӕбӕх хистӕр. Ӕмӕ ахӕм гримерныйы ӕрлӕууыдтӕн уӕртӕ уым. Ӕмӕ йын бакастӕн ӕмдзӕвгӕтӕ, бакастӕн ын ӕмбисонд, бакастӕн ын скъуыддзаг радзырдӕй. Ӕмӕ арф ныхъхъуыды кодта, стӕй мын афтӕ, Тамерлан, Кӕсын дӕм, мӕ дзӕбӕх лӕппу дӕ, ӕмӕ мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй актерон фӕндагыл ацӕуай. Мӕ зон цӕуыннӕ, уымӕн ӕмӕ, дам, зын фӕндаг у. Ӕз ӕрыгон уӕвгӕйӕ мӕхинымӕр загътон, кӕс-ма, зон, ӕвӕццӕгӕн, нӕ цӕстуарзон хистӕр у. Ӕндӕр зӕгъын йӕхӕдӕг уыцы кадимӕ рацы-бац кӕны, киноты дӕр ӕй исынц, театры дӕр адӕм цин кӕнынц, ӕмӕ зӕн дзуарлӕджы хуызӕн куы рацӕуы, уӕд адӕм йӕ фӕстӕ кӕсынц мӕ зӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕнды, цӕмӕй исчи ӕз дӕр бацӕуон уыцы фӕндагыл. Ӕвӕццӕгӕн ӕй зӕгъын нӕ фӕнды. Уыцы хъуыдытимӕ ацыдтӕн ӕмӕ уӕддӕр зӕгъын нӕ, уӕддӕр зӕгъын цӕугӕ кӕнын ӕмӕ ам конкурс уыди иу бынатмӕ фондз адӕймаджы. Уыцы конкурс ацыдтӕн, стӕй Мӕскуыйы мӕ куы ныццыдыстӕм, уӕд уым дӕр экзаментӕ радтам, ӕмӕ афтӕмӕй Щукины номыл театралон институты мӕ тъӕпп фӕцыди. Ардӕм ӕрцыдыстӕм нудӕсӕм мартъийы. Ӕмӕ ӕрластам цалдӕр спектаклы, фӕлӕ дисы бафтыдтам ирон театрдзауты, цӕмӕй ирон театрдзау фыццаджыдӕр федта, фыццаг хатт федта мюзикл. Ӕмӕ уыцы мюзикл та уыди вессайаг историйы. Заргӕ дӕр цы кодтам, кафгӕ дӕр дзы кодтам, сценический бойтӕ кӕй хонӕм, уыдон дӕр дзы уыдысты, ӕмӕ адӕм дисы бафтыдысты, адон чи сты, адон нӕм кӕцӕй ӕрхаудтой, зӕгъгӕ. Уыцы аз куы ацыдыстӕм Мӕскуымӕ, уӕд мӕн бакодтой спектаклмӕ, роль мын радтой. Темыраты Давид ныффыста пьесӕ Цӕргӕсты хох, зӕгъгӕ, ӕмӕ уым уыди мӕнӕн роль. Ӕмӕ уыцы роль хъазгӕйӕ ӕз фыццаг хатт сӕмбӕлдтӕн Тӕбӕхсӕуты Балуимӕ иумӕ сценӕйы. Ӕмӕ уый абоны онг дӕр арф ӕвӕрд у мӕ зӕрдӕйы, ме нкъарӕнты, уымӕн ӕмӕ уый стыр кад у, стыр кадыл ӕй нымайын ӕз. Уӕрӕсейы Цӕдисы адӕмон артистимӕ, ӕнӕхъӕн зӕххы къорийӕн йӕхи чи базонын кодта, ахӕм артистимӕ иу сценӕйы хъаз, уый диссаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уыцы спектаклы хъазыди йӕ фырттӕ, йе ртӕ фырты хӕсты кӕмӕн фӕмардысты, ӕмӕ сын сӕ сурӕттӕ къӕдзӕхыл кодта, стӕй къӕдзӕхы раз та ныссагъта бӕлӕстӕ сӕ номыл. Ӕмӕ йӕ фырттӕй кӕстӕр чи у, уый та раст фӕндагыл нӕ ацыди, ӕмӕ кӕмдӕр банызта, ӕмӕ афтӕмӕй хӕуылты рацӕйцӕугӕ йе фсымӕрты сурӕттӕ кӕм уыдысты ӕмӕ бӕлӕстӕ кӕм уыдысты, ахӕм хӕлцы мӕстыгӕрӕй, мӕстыйӕ бӕласы къалиу ӕртыдта. Ӕмӕ уый та федта, йӕ фыды йын чи хъазыди, Тӕбӕхсӕуты Бало. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр йӕ уыцы иу ныхас-иу куы ныхъхъӕр кодта, цы кусыс уый, зӕгъгӕ, уӕд буар чи у, буар иу ныззыр-зыр кодта, ахӕм фидар уыди темпераментӕй, ахӕм фидар уыди йӕ хъӕлӕсы уаг, ахӕм зӕрдиагӕй иуӕй хъазыди уыцы роль. Фӕскулисӕтӕй-иу адӕм кӕсгӕ кодтой, мӕнӕ Бало рацӕудзӕн, уыцы сценӕйы уыдзӕн ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Ӕз амондджын хонын мӕхи, уымӕн ӕмӕ ӕрыййӕфтон, бындур чи ӕрывӕрдта ирон театрӕн, уыцы хистӕртӕ Цӕлыккаты Мӕирбег, Цуккойты Афаша, Ходы Жорик, Дзапарты Алихан. Нӕ бавзӕрста зӕронддзинад ӕмӕ фыдбонтӕ. Ой, зӕрдӕйы стыр хӕлардзинад ӕмӕ лӕгуарзыны нысан у, куыд хъарм у. Хорошая и щедрая рука. Раст. Куыннӕ уӕдӕ быны афтӕ хонын, мӕ зӕрдӕ дын ӕй куы радта. Встать руку отдавали вместе с сердцем. Уыдон фӕстӕ чи уыди, уыдон та Уырызмӕг, Хуырымты Уырызмӕг, Хъалыгаты Федя, Уататы Бибо, бирӕгъты рухсагон се ппӕт дӕр мӕрдты дзӕнӕты бадӕнт, рухсалатӕ суадзӕнт, фӕлӕ ӕз амондджын хонын мӕхи уымӕй, ӕмӕ ӕрыййӕфтон театрмӕ йӕ уӕлтӕмӕны куы уыди, йӕ диссаджы куы уыди, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе ирон театр, зӕгъгӕ, ис, уый зыдтой, стӕй Цӕгат Кавказы мах театрӕй тыхджындӕр театр нӕ уыди. Цӕгат Кавказы абоны онг дӕр иунӕг национ театр дӕр академион ном нӕ хӕссы. Ӕрмӕстдӕр мах театр, нӕ хистӕртӕ нын хорз бынтӕ ныууагътой. Ахӕм ныхас уыди уыцы рӕстӕг. Мӕ игӕрӕй, дам, сценӕ мӕрзтон. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр ӕнувыд уыдысты театрыл. Ныртӕккӕ сбирӕ сты ахӕм фӕсивӕд, ӕмӕ театр чи нӕ уарзы, фӕлӕ театры йӕхи чи уарзы, ахӕмтӕ сбирӕ сты. Уый мӕн ныхас нӕу, фӕлӕ Станиславский загъта, надо любить не себя в искусстве, а искусство в себе. Ӕз уон, ӕз мӕхи равдисон, ӕз ӕз дӕн, хур дӕр мӕй дӕр ӕз дӕн. Арӕхдӕр та афтӕ рауайы, ӕмӕ сӕм равдисинагӕй ницы вӕййы. Куыстон ирон театры, ӕрбацыдыстӕм студийӕ ӕмӕ дзӕвгар, ну, ролтӕ дӕр мын уыди, фӕлӕ мах курс нӕ уыдыстӕм, къорд нӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ-иу цыдӕр фарстатӕ куы фӕзынди театр махмӕ ӕрыгӕттӕм, уӕд-иу мӕн размӕ ракодтой. Тамерлан, ды зӕгъ, Тамерлан, ды, ды зӕгъ, ды хуыздӕр зӕгъдзынӕ, Тамерлан, ды зӕгъ. Ӕмӕ-иу афтӕ хицауады раз ӕрлӕууыдтӕн мӕ-иу ӕрдомдтон, Хӕм общежитие ахӕм хабаримӕ нын фӕкӕсут, хӕм мӕнӕ афтӕ нӕ фӕнды, мӕнӕ афтӕ фӕкӕсут. Ӕмӕ мӕ бафиппайдтой, ай ӕгӕр бирӕ дзуры, ӕгӕр бирӕ домы, ӕмӕ мыл гыццыл крест ӕрӕвӕрдтой. Ролтӕ мын уыйас нал уыди, бавдӕлдтӕн ӕмӕ ацыдтӕн Мӕскуымӕ театр «Каскадер». Мухтарбег Кантемиров, театр «Каскадер». Диссаг мӕм фӕкасти театры закъӕттӕм гӕсгӕ театрдзауты ацырдыгӕй мӕ дӕ бакомкоммӕ, мӕнӕ цирчы куыд вӕййы, афтӕ нӕ, фӕлӕ дӕ бакомкоммӕ адӕймаг судзы. Адӕймаг бӕхӕй рахауд ӕмӕ йӕ фыдлӕгтӕ йӕ сӕ бӕхы къӕдзилыл ласынц. Дынджыр мӕсыгӕй 10 метры цы мӕсыг и, уыцы мӕсыгӕй лӕг рахауд. Ӕрдынӕй фехстой лӕджы ӕмӕ йӕ фӕсӕтты смидӕг и фат ӕмӕ уырдыгӕй рахауд. Мӕ уыдӕттӕ куы федтон, уӕд мӕ хӕлиуӕй баззад. Ай, зӕгъын, мӕнӕ диссаджы театр куы у, фӕнды мӕ, зӕгъын, ӕм кусын. Ӕмӕ уыцы спектакль куы федтон, йӕ сӕргонд уыди «Легенда о верной любви и золотом руне». Уӕд Мухтарбег мӕм йӕхимӕ фӕдзырдта, Хъантемыраты мӕ мӕ фӕрсы. Цӕй, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Мӕ зӕгъын, тынг фӕцыди, тынг фӕцыди, тынг мӕ цы фӕцыди, уыдон дӕр радзырдтон, стӕй зӕгъын, фӕлӕ зӕгъын, рӕдыдтӕ дӕр бафиппайдтон. Ӕмӕ ма, дам, зӕгъ, цы бафиппайдтай, ӕмӕ рӕдыдтӕ цы бафиппайдтай, уыдон куы радзырдтон, уӕд мын афтӕ, ӕрбад лӕппумӕ заявление ныффысс. Кӕд мах, мадам дӕ кусын фӕнды, мӕ зоно фӕнды, заявление ӕрфысс. Мӕ заявление афыстон, мӕ йӕм балӕвӕрдтон мӕ. Прошу принять меня в качестве актера каскадера. Мӕ мын ӕй аскъуыдтӕ кодта. Мын на, ахӕм заявление нӕ, уӕдӕ Джон Сахар. Прошу принять меня в качестве режиссера. Ӕз ӕрыгон лӕппу мӕ мыл баууӕндыди, цӕмӕй уыцы рӕдыддзинӕдтӕ цы бафиппайдтон, уыдон сраст кӕнон, хӕуыл мыл баууӕндыди. Ӕмӕ ӕз дӕр уыцы хӕс мӕхимӕ уӕззау хӕсӕй банымадтон, фӕлӕ хъуыды кӕнын райдыдтон ӕмӕ цӕгӕйдӕр Болгаримӕ цӕттӕ кодтой сӕхи гастролтӕм ӕмӕ Болгаримӕ цӕмӕй цӕттӕй ацӕуой, дзӕбӕхӕй ацӕуой, афтӕмӕй кӕрӕдзийыл баст цы сценӕтӕ нӕ уыдысты, уыцы сценӕтӕ спектаклы хуызы кӕрӕдзийыл баныхӕстон, бахӕцын кодтон ӕмӕ дзӕвгар фӕхуыздӕр и спектакль. Уыдонимӕ уыдтӕн Болгари, уыдонимӕ уыдтӕн Францы, Германийы, Белорус, Мӕскуы, Ленинград, афтӕ гастролты фӕцыдыстӕм. Стӕй-иу ахӕм Дзиуаты Анатоли чи у рухсаг, уӕд уый дӕр уый ӕрцыди ӕмӕ театры райдыдта кусын, каскадер театры. Уый мӕнӕй дӕсныдӕр режиссер уыди уыцы рӕстӕгмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ уый режиссерӕй кусын райдыдта, мӕн та актер-каскадер бынатмӕ ракодтой фӕстӕмӕ. Мӕ афтӕмӕй фӕкуыстам, фӕразбаз кодтам, стӕй Иу хатт нӕ Толик, чи у ирон лӕппуты ӕрбамбырд кодта, Дзиуаты Толик мӕнӕн афтӕ, Цӕй-ма, афтӕ бакӕнӕм ӕмӕ мауал рацыбӕц кӕнӕм Уӕрӕсейы къуымты ӕмӕ фӕсарӕнты къуымты ӕмӕ нӕхимӕ фӕцӕуӕм ӕмӕ нӕхимӕ ахӕм конный театр, бӕхты театр скӕнӕм. Рацыдыстӕм иу авдӕй ӕмӕ ам сабыргай-сабыргай ӕмӕ нын бантыст бӕхты театр фыццагӕй Кентавр схуыдтам ӕмӕ уый фӕстӕ та йӕ схуыдтам театр Нарты ӕмӕ уыцы театры кусын райдыдтон актер-каскадерӕй. Диссаджы театр уыди йӕ фыццаг къахдзӕфты, йӕ фыццаг дыууӕ ӕртӕ азы, уымӕн ӕмӕ ахӕм театр никуы уыди Уӕрӕсейы. Мӕскуыйы дӕр уыдыстӕм Олимпиадӕ, театральный Олимпиадӕ кӕй фӕхонынц, ахӕм Олимпиадӕйы уыдыстӕм Гамлет спектаклимӕ, тынг ныл барвӕсыдысты, хӕрзиуджытимӕ ссыдыстӕм Мӕскуыйӕ. Стӕй сӕйрагдӕр та циу, уыцы театры кусгӕйӕ Джыккайты Шамил ныффыста пьесӕ «Хъодыгонд зӕд» ӕмӕ йӕ Толик та уыцы театры ӕрвӕрд ӕмӕ Елберды сурӕт саразгӕйӕ, Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат сдӕн ӕмӕ уымӕй тынг сӕрбӕрзонд дӕн. Тынг фидар, тынг диссаджы театр уыди фыццаг ӕртӕ азы. Стӕй сабыргай-сабыргай мынӕг кӕнын байдыдта, ӕртӕ фӕстӕмӕ цыдӕртӕ архайынц, фӕлӕ мын хъыг цы у, бындурывӕрджытӕ сӕ айрох вӕййынц. Уый хорз нӕу. Рох хъуамӕ ма кӕнӕм, нӕ размӕ чи уыди ӕмӕ нын хорз бынтӕ чи ныууагъта, уый мӕхицӕн дӕр зӕгъын, мӕнӕ ацы театры нын бынтӕ чи скодта, нӕ хистӕртӕ, уыдон хъуамӕ рох ма кӕнӕм. Уазӕг, уый хъодыимӕ хъодыгонд фӕуӕд. Уый хъодыимӕ хъодыгонд Очень плавненько все, все, вот как мистика, целая мистика, к Богу. Еще раз, еще раз. Ишмандак. Фӕстӕмӕ куы рбацыдтӕн бӕхты театрӕй ардӕм кусынмӕ, уӕд райдыдтон фӕстӕмӕ кусын. Ролтӕ дӕр мын уыди, хъазыдтӕн, фӕлӕ иу рӕстӕг та ахъуыды кодтон, режиссурӕмӕ мӕ зӕрдӕ фехсайдта. Цӕмӕ гӕсгӕ? Уымӕн ӕмӕ режиссер уӕвгӕйӕ сӕрибардзинад фылдӕр и. Фыццаджыдӕр материал дӕхӕдӕг равзардзынӕ, стӕй дӕ цы хъуыды фӕнды, цы хъуыдытӕ фӕнды, уыцы хъуыдытӕ дзы бавӕрдзынӕ ӕмӕ мӕм хардзау фӕкасти, сӕрибардзинад дзы, сфӕлдыстады сӕрибардзинад дзы фылдӕр кӕй и режиссурӕйы, уымӕ гӕсгӕ ацыдтӕн ӕмӕ режиссурӕмӕ бацыдтӕн Щукин номыл театралон институтмӕ ӕмӕ йӕ фӕдӕн. Уый мӕхицӕй не ппӕлын, фӕлӕ мӕн ӕхсызгон у. Уыдон мын никуы фӕпайда сты, фӕлӕ актерон диплом дӕр сырх диплом райстон, режиссеры диплом дӕр мын сырх диплом райстон. Ӕз хӕдзарӕй куы ацыдтӕн фыццаджыдӕр, уӕд бирӕ хабӕрттӕ уыди, цӕмӕй Мӕскуыйы уӕвгӕйӕ фӕрӕдийон. Фӕлӕ-иу куы ахъуыды кодтон, нӕхимӕ мӕ чемоданимӕ куыд схӕццӕ уыдзынӕн, мӕ куыд ӕрлӕудзынӕн ӕмӕ мӕ мадӕн куыд зӕгъдзынӕн, бахатыр кӕ, институтӕй мӕ атардтой, зӕгъгӕ. Хӕуыл хъуыдыгӕнгӕйӕ ӕз ныггуыбыр кодтон ӕмӕ ахуыр кодтон. Ӕмӕ уыцы хӕс алчидӕр куы ӕмбарид ӕмӕ йӕ куы хӕссид, уӕд уымӕй хуыздӕр ницы и. Алчидӕр кӕм кусы, уым цы хъуыддаджы стӕм, уыцы хъуыддаг рӕстудӕй, рӕстудӕй, ӕнӕсайдӕй куы кӕнид, уӕд Ирыстон, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр уавӕрты уаид. Ӕвзӕр дам йӕхицӕй хатдзӕгтӕ фӕкӕны, фӕлӕ Фӕлӕ ма афӕрсут, адӕмы дӕр афӕрсут, Сабанты Тамерлан искуы йӕ куыстмӕ байрӕджы кодта, кӕнӕ та искуы ӕдзӕттӕй ӕрбацыди куыстмӕ, кӕнӕ та йӕ рол куыд ӕмбӕлы, афтӕ не скодта, фӕлӕ кӕнӕ йын йе спектакль систой, нӕ бӕззы, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ мӕнӕ Цӕриаты Валерикы хъӕппӕрисӕй бакодтой актерон дӕсныйады кафедрӕ. Йӕ бындурӕй абоны онг кусын хъом фараст курсы рауагътон, ӕмӕ дзы иу курс та уыди Хуссар Ирӕй. Мӕнӕ мӕгуыр сӕ бон 1990 азы акъоппыты чи фӕбадти ӕмӕ хӕсты рӕстӕг сын сӕ ахуыр дӕр чи фӕкъуылымпы, сӕ ахуыр дӕр кӕмӕн фӕкъуылымпы и, уыцы сывӕллӕттӕ ӕрбацыдысты къордӕй, дзӕвгар къордӕй. Ӕмӕ. Мӕн Хеодонӕн скодтой аивадон разамонӕг. Хеодон сты уыцы сывӕллӕттӕ, ныртӕккӕ дзы театры чи кусы, Дыгъуызты Ира, Битарты Бесо, Кокойты Фатимӕ, Уанеты Эдик, Гобозты Инал. Сӕрбӕрзонд дӕн хеумӕй ӕмӕ мӕ Хуссары театрӕн хеуцы хорздзинад скодтон, зӕргъӕвдӕй фӕкуыстон семӕ, сӕттын дӕр мӕн нӕ куымдтой, фыдӕгтӕ дӕр кодтой, растцӕуӕн хъӕуы. Зынгомау уыди семӕ кусын дӕр, фӕлӕ сӕрбӕрзонд дӕн уымӕй ӕмӕ сӕ рауагътон, дӕсныйад сын радтон ӕмӕ дзы скъуыхт артисттӕ дӕр систы. Уый дӕр мын ӕхсызгон куыд нӕ у. Арӕвдз дӕхи. Цӕттӕ сты бӕхтӕ. Цы? Цы загътай? Хуыстимӕ цардӕуӕн сӕрмӕ хӕссинаг нал у Фатимӕ. Арӕвдз дӕхи. Нӕ фӕндаг фаллаг комыл дары. Цы хъусын? Ахӕм ӕфхӕрд райсын ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн ӕз Дзамболатӕй. Нал мӕ уарзыс? Ӕфсымӕрау. Уый фаг нӕу. Кӕм ис дард бахӕрд, кӕм ис, цы дзырд мын радтай уый Фатимӕ? Нӕ ивгъуыд цинӕн раздахӕм фӕстӕмӕ. Кӕддӕр цы уыд, ферох ӕй кӕн Дзамболат. Хастӕн дӕм ӕнхъӕлмӕ. Зӕгъ-ма, ӕнцон у цы кӕсын? Дӕ алфамблай куы асой цъиутау, дӕ сыгъдӕг ном зарӕг та куы скӕной. Ӕлдарӕй кънязӕй уасыдысты дӕ фыды кӕртмӕ амондагыл. Куы нӕ-иу райстой разы дзуапп, уӕд-иу мӕ фыдгой комӕй коммӕ. Хуссар Иры рӕсугъд галуан сырӕзыд зӕронд театры зӕххыл. Уыцы рӕсугъд галуаны рӕсугъд спектаклтӕ куыд уа ӕмӕ диссагӕн куыд цӕуӕм кӕрӕдзимӕ премьерӕтӕм фехъуыстат, уым ахӕм премьерӕ уыдзӕн ӕмӕ йӕ нӕ фенгӕ нӕй ӕмӕ-иу куыд балӕууӕм сымахмӕ, уӕ рӕсугъд премьерӕтӕм, сымах та-иу махмӕ куыд тындзат, мах премьерӕтӕм, уый дӕр мӕ тынг фӕнды. Нывгӕнӕг Сабанты Степан рухсаг уыд, уый дӕр Али рухсаг уыд, стӕй хуссайраг не рвад, стӕй Хаджумар нывгӕнӕг, уый дӕр ардыгон нывгӕнӕг, ӕмӕ сын иумӕйаг равдыст уыди сӕ нывтӕн дынджыр выставочный залы. Ӕмӕ кӕрӕдзи фарсмӕ куы рлӕууыдысты, уӕд цымӕ иу мад ӕмӕ фыдӕй уыдысты, афтӕ кӕрӕдзи, афтӕ, афтӕ ӕфсымӕрты хуызӕн уыдысты. Ӕмӕ уый цӕмӕ гӕсгӕ ӕрымысыдтӕн? Ӕфсымӕрдзинад чи у, уый дӕр кӕд арӕнтӕ скодтой, уӕддӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы фсымӕрдзинад фидарӕй-фидардӕр кӕна. Нӕ фыдӕлтӕ цӕмӕ бӕллыдысты? Нӕ фыдӕлтӕ бӕллыдысты дыууӕ Иры хсӕн фӕндаг куыд суа, ӕмӕ уыцы фӕндаг скодтам. Срӕзыди уый. Адӕмы тыхджын сты, адӕмы фарн тыхджын у, ӕмӕ уыцы фӕндаг сырӕзыди. Нӕ фыдӕлты фӕндыди цы сӕрибардзинад. Сӕрибардзинад кӕддӕриддӕр сӕрибарыл тох кодтой алайнаг рагфыдӕлтӕ ӕмӕ ссӕрибар ис ирон Ирыстонӕн йӕ иу хай. Ӕмӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддагмӕ дӕр бӕллыдысты Южный Корея ӕмӕ Северный Корея йеддӕмӕ зӕххы къорийыл иу адӕмыхатт дыууӕ дихы никуал сты. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъӕумӕ дӕр бӕллын хъӕуы, цӕмӕй дыууӕ дихы мауал уӕм, фӕлӕ иу Ирыстон цӕмӕй суӕм, уый дӕр мӕ тынг фӕнды ӕмӕ цы фӕцардтӕн, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй фылдӕр нал фӕцӕрдзынӕн, фӕлӕ мӕ цӕстӕй ма куы кӕсон, уӕд уыцы стыр хорздзинад куыд фенон, ӕмӕ дыууӕ Иры баиу сты ӕмӕ иу Ирыстон систӕм, зӕгъгӕ, куыд мӕхи цӕстӕй куыд фенон ӕмӕ йӕ куыд базонон, ахӕм амонд дӕр Хуыцау раттӕд.